Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, basobok baliak samo ambo, Ajo Enek, jo Mak Katik dalam program Duduak Baselo, dunsanak. Dalam program Duduak Baselo, dunsanak, lapuak-lapuak dikajangi, usang-usang dipabarui, mangkaji adaik nan lamo untuak bisa tapakai. Karano bak kato niniak mamak, pituah dari Mak Katik, dunsanak, pakaian adaik adolah mamperbaiki sikap jo perilaku kito. Namun di ranah Minang, dunsanak, kito lah taraso baa urang yang baradaik menyikapi sesuatu persoalan sehinggo kusuik ka manyalasaian, karuah ka manjaniahan, dunsanak. Di dalam Minangkabau, aturan tu gunonyo ternyata saarah jo satujuan, yaitu untuak kaelokan palaku, dunsanak. Kini laku ko lah mulai awak mancaliak anak mudo di tangah jalan, payah ditagahan, dunsanak, nyo malewa, sagalo macam. Tapi sungguah pun baitu, tentang kurenah ndak kito bahas kali kini, kito mambahas tantang aturan jo undang-undang di ranah Minang, pakaro pusako tinggi jo pusako randah. Dunsanak di rumah, kajian iko mako ka kito angkek, lah banyak di tapi jalan kito mancaliak pusako tinggi diagiah palang dijual. Sudah tu awak banyak mancaliak di pasa-pasa, urang basuku, urang bakaum, urang badatuak karajonyo mintak sadakah, dunsanak. Apokah iko yang diinginkan dek niniak mamak kito yang terdahulu, mancaliak anak kamanakannyo jo cucunyo bisa mintak sadakah di ujuang akhirnyo, padohal tarukonyo adolah digunoan untuak anak cucunyo, tapi karano dek lah dipalang dijual, ndak kama tampek ka batanyo, ndak tama pusako nan ka diolah lai, akhirnyo pusako tekong je lai. Iko nan ka kito tanyoan kabake Mak Katik pado kali kini, Mak. Yo. Ibaraik urang ko, Mak, tangiang-ngiang dek si pakak, tabia-bia dek si buto, taisak, tamesak-mesak, angan-angan takunjuang, sudah ado juo nan takana di ati, Mak, takilan di pikiran. Walaupun ko pernah kito bahas sangenek, Mak. Ya. Mungkin Ajo mintak dalam kaji pado kali kini, bahwasanyo apo bana di Minangkabau, ado urang mangecekan, Mak, pusako di Minangkabau tu bid'ah. Baa bid'ah, eh? Pusakonyo ndak turun ka kalaki doh. Nah, baa kok ka padusi? Sapadohal anjuran agamo awak ka kalaki. Nah, baa paham yo, Mak? Baa nan duduaknyo pusako randah, nyo pusako tinggi, Mak? Mintak tuah, oke, Mak. Iyolah, Jo. Tembak nak tibo di alamaik, pandang nak tibo di tujuan, lansuang se dijawek parundiangan Ajo. Kato-kato pusako itu diawali, didasari jo urang nan indak ado lai. Barati urang lah mati. Nan mandapek pusako tu ditingganyo ka untuak urang nan kudian. Tu namonyo pusako? Iya. Kalau nyo masih iduik jo ayah awak, baru pancarian ayah namonyo. Oh, barati alun pusako lai, ya? Alun pusako lai. Iduik jo induak awak, baru pancarian induak jo ayah namonyo. Kutiko induak lah pai, amak ayah lah pai lo, baru nyo manjadi pusako dek awak. Itulah nan disabuik jo pusako randah. Sacaro fisik. Pusako tinggi bitu lo, taruko niniak moyang tu, antah baa caronyo manaruko, antah baa caronyo sagalo macam, itu nan diwarihi dek anak cucunyo. Banamonyo pusako tinggi. Dalam perbedaan antaro pusako tinggi jo pusako randah tadi, di lain pihak awak lah pernah mambahasnyo di Duduak Baselo juo barangkali, ado didukuang dek, walaupun indak sudah, tapi ko paralu diagiah gambaran, dek kaluak paku. Kaluak paku. Kacang balimbiang. Tampuruang lenggang lenggokan. Atuah, bau manurun ka saruaso, anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang patenggangan, tenggang nagari jan binaso. Kaluak paku nan partamo adolah sikap ayah manggaluangi anaknyo jo harato pancarian. Ya. Ayah ko, kalau pulangnyo ka rumah kamanakan, nyo akan manggaluangi kamanakan jo harato pusako tinggi. Makonyo, antaro kaluak paku nan ciek jo kaluak paku nan ciek lai, nyo ndak basangkuik doh, ndak malakek doh, Cok. Ndak manggesehnyo doh. Buliah dicaliak di ukiran rumah gadang nan lamo-lamo bana tu, nampak tu, kaluak paku tu nyo bitu sajo. Ndak malakeknyo doh. Ndak bersentuhan doh. Acok awak cuboan, buliahkah, ado pertanyaan, bisakah arato pusako panggaluangi anak dek ayahnyo? Lai. Tapi ado pituah nan mandukuangnyo, hak bapunyo, Yo. ganggam bauntuak. Hak bapunyo ganggam untuak. Katiko ayah awak nan mangganggam arato pusako tingginyo, buliah untuak anaknyo, buliah untuak bininyo, untuak sagalo macamnyo, kama ka nyo paian hasilnyo. Kalau itu nan nyo lakukan, berarti niniak mamak ciek sisi lah batua. Buliah nyo lindang nyo abihan untuak anaknyo, untuak sia sajo, kalau hanyo mangganggam pusako. Saluruah pancarian ayah jo induak, namonyo pusako randah. Kalau ayah jo induak lah mati. Ya, kalau nyo lah mati. Saluruah paninggalan niniak moyang, namonyo pusako tinggi. Lah. Lah. Pusako tinggi ko jo pusako randah tabagi duo. Ah, tu, Mak. Nan partamo nan barupo jo batampan. Nan kaduo indak barupo jo indak batampan. Nan barupo jo batampan sawah ladang, toko, bakadai, rumah, sagalo macam ko paninggalan ayah ko jo induak. Banamonyo pusako randah. Pusako randah nan ciek lai marwah. Nan indak barupo, nan indak batampan. Jadi, kalau ayah awak lah katik, Ya. tibo di anaknyo jan jadi pareman pasa, batua. Jadi, dipusakoi perilaku ayah tu andaknyo sebaik-baik mungkin, supayo pusako ko malakek kaduo-duonyo. Baik pun pusako pancarian, Baik maupun pusako intelijensi, intelijensi dari ayah. Keilmuan. Bab itu, labiah-labiah di kampuang Ajo lai. Ah, labiahnyo ka mancari binantu se awak, nampak anak bujang surang, nan katuju di awak, sia anduang e. Itu ayah-ayahnyo batanyo tu, Mak Jo. Sia ungkunyo, mamak dari mamaknyo. Sia anduang itu. Kan ayah-ayahnyo tu. Ya. Ah, kalau ungkunyo, kan mamak dari mamaknyo. Ya. Makonyo bacarilah batu tapaan. Karano bacaliak pusako urang. Bukan pusako tanah kareh ko sajo, bukan sawah ladang sajo, bukan parak karambia sajo. Pusako ilimu, kalau ayahnyo urang bailimu, maleset-leset sangenek nan ayaknyo, anaknyo pasti urang bailimu. Sababnyo ndak ka mungkin ayahnyo urang bailimu, anaknyo aja pareman pasa, pareman lokek tu ndak mungkin. Ndak mungkin, ya. Ndak mungkin lah. Jadi, itulah konsepnyo pusako randah tadi. Pusako tinggi jo bantuak tu, tabagi duo jo. Nan barupo batampan, ado sawah jo ladang. Ya. Gurun, sagalo macam, palak. Nan indak barupo, kalau mamak awak, pangulu awak alah si anu, lah tasabuik bakeh batanyo di urang, tibo di awak ka manggantiannyo, kok dapek labiah pado itu andaknyo, mako ado namonyo di dalam adaik tu siriah malampau junjuang. Siriah malampau junjuang. Iya. Berarti kamanakan ko bisa cadiak pado mamak, eh? Bisa cadiak pado mamaknyo, manuruik garih, ndak cadiak galie ko doh. Ya. Hanyo ado lo cadiak kini, cadiak mambalik ko mah. Ah, itu banamonyo pusako randah, Ya. banamonyo pusako tinggi. Posisi pusako tinggi itu punyo kaum. Bukan punyo perorangan. Ndak bisa punyo perorangan. Walaupun carito nan amak danga dari salah seorang penguruskan di nagari Kampuang Ajo di Kabupaten Padang Pariaman, alah ado barampek induak adiak e padusi, kanakan e padusi, babagi ampek palak ko. Ya. Nan babagi ampek ko, nan duo lah nyo jua dek laki e. Itu karajo nan salah sabananyo. Nan parak babagi ko, ladang babagi ko, sawah babagi ko, buliah jo. Tapi baginyo hak bapunyo ganggam bauntuak. Bukan bagi tanah. Bukan bagi tanah. Akau bansaik ko kini ko palak. Kelola lah. Kelola lah. Tanam lah. Tanam lah. Ambiak hasil eh. Ambiak hasil eh. Takah itu lo ka nan lain, ka nan lain. Makonyo pengelolaan pusako tinggi itu, pituah nan paliang di ateh, juanyo ndak dimakan bali, gadainyo ndak dimakan sando doh. Jadi, nyo memang ndak bisa dipagunuang-gunuang kama-kama doh. Kenapa ado kato makruh dan sagalo macam, ado kato haram? Iko ko kan terjadi ketika arato pusako tinggi ko dijua, haram dimakan mamak, itu nan dikecek Buya Hamka tu. Bab itu ndak pancariannyo doh, kok nyo lindangnyo abihan. Nan rasakinyo, nan buliahnyo lindangnyo abihan tu, nan cicia paluahnyo. Kini barang nan indak tantu asa usuanyo. Nyo punyo. Ah, nyo punyo keceknyo. Nyo jua, nyo lindangnyo abihan tu. Timbul pertanyaan. Amak duduak di rumah makan Muaro Sunua. Ya. Ah, pertanyaannyo, apokoh sah pagang jo gadai? Kutiko parak lah babagi tadi. Ya. Padonyo sanenek ko, parak bagi. Kalau sah pagang jo gadai, sah jua bali, itu manuruik kunci Al-Quran, awak sah nikah jo inyo lai. Mah sah halal pitihnyo dimakan mah. Jadi memang agak haluih permainannyo adaik, persentuhan adaik jo agamo ko haluih. Makonyo urang sapasukuan ndak buliah kawin. Makonyo pagang gadai jo suku ndak, jo kaum ndak ado doh. Nan nanyo nyo, "Angku, sawah nan di anu iyolah angku tabuih?" "Iyo." "Lah angku tabuih, dek karano ado nan tagadai ko." Ah, bahaso nan bisa di kamanakannyo. Kalau kamanakannyo taragak babuek, kami gantilah pitih angku baliak. Ndak ambo pulangan doh. Ganti. Ganti pitihnyo baliak tu, supayo nyo manjadi arato kaum baliak angku. Ndak baa doh. Ah, tu nyo. Ndak buliah pagang gadai doh. Asa ado tarjadi jua bali awak badunsanak, sahnyo dek baulalo. Ah, itu nah kato guru amak, kalau dialusi agamo ko yuang. Ya. Kalau sah awak jua bali jo urang, ah, sahnyo dek baulalo tu kalau padusi. Ha, takah itu bana tu, ah. Sabab awak sah jua bali. Ya, ya. Ambo bali nak amak, ayah, adiak, ayah ambo jua. Tu kajinyo Buya Hamka tu. Akhirnyo, banyak penyelewengan-penyelewengan itu kini, ayo. Nan arato pusako tinggi, ado duo pitua. A pitua, di bundo kanduang pituanyo Ambun Puro Ganggaman Kunci. Berarti ndak Ambun Puro, ndak Macik Kunci, Mak? Ndak. Ganggaman. Ganggaman. Ambun Puro Ganggaman Kunci. Di niniak mamak pituanyo Pusek Jalo Tali Taruntun. Pusek Jalo Tali Taruntun. Tali Taruntun. Seluruh harato pusako, nan pusako randah, niniak mamak sato tahu ko. Baa mangko tahu niniak mamak? Karano nan pusako randah ko punyo urang sanenek ko nyo. Punyo urang sainduak iko ah. Kutiko nyo lah turun beko ka bawah kan nyo sanenek lai ko nyo. Ya. Umpamonyo di dalam kaum atau tigo nenek awak. Nan sanenek ko lakinyo, nan anak dari nenek nan iko lakinyo kuaik bakureh. Banyak pusako randahnyo. Kutiko nyo lah mati kaduo-duonyo kan manjadi pusako di sainduak inyo sajo ko nyo. Ya. Ndak sainduak iko doh. Itu mangkonyo di pusako tinggi ko, awak sanenek, tigo nenek, duo nenek, ado arato nan ndak samo. Ya, ado beda-beda gadang laweh sawah. Ado beda-beda gadang lawehnyo, karano ado arato susuak di siko. Ado arato tambahan dari pancarian nenek, ayah jo induaknyo sari, tibo di cucunyo kan manjadi pancarian nenek tu. Ya. Ah, mangkonyo babeda. Jadi, ketika pusako randah ko manjadi ampek turunan atau tigo turunan ka bawah, kan nenek ko ah, nyo ko induak ko ah. Induak ko lah baranak pusako paninggalan, pusako randah di ayah jo induaknyo. Tibo di anak iko kan pusako neneknyo ka. Ya. Tibo di nan kaampeknyo manjadi arato susuak namonyo, Cak. Arato susuak. Ya, manyusuaklah nyo ka dalam pusako tinggi nan ado, karano awak sacaro lansuang, indak lansuang, dikecekan atau indak dikecekan, kan iyo mamuliakan urang padusi awak tu. Ya. Minangkabau itu kan sarugo tu di bawah talapak kaki induak tu. Ya. Ha, kalau dikaitkan juo. Jadi, tujuan pusako tinggi ko dibuek di niniak mamak awak dulu untuak a sabananyo? Sabananyo kan mamaliharo kahidupan parampuan. Karano Minangkabau ndak Malayu doh. Malayu tu barado di Minangkabau. Kalau Malayu, awak basuku ka ayah jo. Ya, ya, ya. Tarinyo agamo. Awak ndak Malayu doh. Malayu tu barado dari Minangkabau. Dalam Minangkabau Malayu baradonyo. Karano ketika ekspansi, ekspedisi pa Malayu, baru kata Melayu dikenal di awak. Jadi berarti zaman Singosari. Sabalum itu apakah ndak ado urang Minang? Ah, jan mangecek lai. Tu ah. Jadi kita bukanlah Melayu. Ndak ado satu bahaso Melayu di awak doh. Melayu Minang baru nyo bisa masuak. Minang Melayu ndak ado doh. Ndak, Minang Melayu ndak ado doh. Samo jo kawan-kawan awak, jo dunsanak awak di Pekanbaru tu ah. Nyo mangecek lah pusat Melayu lo. Di awak kan ndak ado masalah bana doh. Ya. Tapi ketika nyo manjadi pusat itu kan salah. Baa salahnyo? Seluruh pemerintahan tobaiknyo ka Sumatera Barat dah. Induaknyo ketika manjadi Sumatera Tengah. Sagalo macamnyo bainduak jo tantara, jo polisinyo bainduak kamari tu ah. Akininyo lah pusat Melayu lo ceknyo. Padohal namo Pakanbaru se dibuek jo bahaso Minang tu. Ndak ado Pekanbaru sinan tu. Pakanbaru. Pakanbaru. Cuma ka baa lai tu. Di awak kan ndak lo manyakik ati bana dah. Ya. Kambali ka arato pusako. Tadi lah gabuang duo, ado arato susuak. Ya. Iko niniak mamak sabananyo pangulu tahu. Karano nyo pusek jalo tali taruntun. Pusek jalo tali taruntun. Pusek jalo tali taruntun ko, ado di ikua jalo tu jo, tali lai agak 4-5 meter tu, ya, rancak talinyo tu. Tu nyo bakabekan kamari tu, ah. Kutiko jalo panjang tujuah, lipeknyo limo kuari. Baru diserakan. Di tali ko, katiko jalo lapeh, nyo harus ditagangi. Ko caro manjalo. Malantak lauak ka kida, taraso kateh ka tali. Ya. Malantak lauak ka suok, taraso. Malantak ka bawah, taraso. Kok sarok, taraso juo. Kok daun kayu, taraso. Kalau daun kayu, agak kareh anginnyo tu, maempa sarok. Babunyi pusek jalo pumpunan ikan. Banamonyo pusek jalo pumpunan ikan. Artinyo apo? Paham dari pangulu, paham dari pemimpin manuruik Minangkabau tu, apapun pergerakan di dalam nagarinyo, apapun pergerakan di dalam kaumnyo, taunyo. Taunyo andaknyo, atu ah. Buruak elok. Ya, buruak maupun elok, Mak. Iyo, walaupun pergerakan buruak, walaupun pergerakan elok, taunyo andaknyo, a sajo nan terjadi di dalam kaumnyo, a sajo nan terjadi di dalam nagari, a sajo nan terjadi di kabupaten. Karano pakan lapeh awak kalah bacarito pemimpin, ya, ka. Hanyo taunyo andaknyo. Ndak ado nan icak-icak ndak tahu doh, kata. Jadi kalau memang, ya, jadi, Mak, fungsi dari pusako tinggi ko, Mak, ado buliah disando atau digadai, Mak, ya. Katiko rumah gadang katirisan. Ya. Sudah tu gadih gadang. Tuo, gadih gadang ndak balaki atau gadih tuo ndak balaki, tu, ya, mayik tabujua di tangah laman. Itu baa lo paham itu? Ya, tunggu, maksudan saketek. Baa itu tentang baa mamalero urang padusi tadi. Ya. Ado seseorang di kampuang, kutiko ayahnyo mati, induaknyo lah mati, nyo dapek pusako randah. Ya. Dapeknyo pusako randah dek urang badunsanak, nan manuruik agamo, laki-laki dapek duo bagi. Duo per tigo. Ndak, duo bagi. Duo bagi. Sakali bagi ka padusi, duo kali bagi ka laki. Iya, sabagi nan padusi. Kutiko urang tu barimo baradiak kakak, surang padusi, surang jantan, tu barang ko harus dibagi anam. Lah, padusi balimo. Ya. Padusi barampek. Laki surang. Laki-laki surang. Nah, laki-laki ko duo bagi, berarti kan samo jo nilainyo jo duo padusi ka. Ya. Kan bagi anam arato ko. Dibagi anam arato ko, nan duo bagi untuak laki-laki. Itu caro bagi, Pak? Ya. Setelah dibagi untuak laki-laki ko, kalau nyo lah babini, itu, jadi persoalan rasaki tu, bahwa kita di dalam adaik, ndak harus ka padusi arato tu doh, Jo. Nan pusako randah tu bisa untuak awaknyo. Cuma naluri kito di Minangkabau, karano iko lah taganggam dek dunsanak awak salamo ko, nyo kaluaan pitih awak dari pancarian ayah jo induak awak tu, makonyo naluri Minangkabau nan mandidiknyo lai. Naluri keagamaannyo, ambiak salah dek kau, mangaleh tu ka pai. Berarti pusako randah ko dibagi sacaro agamo Islam? Iyolah. Nan mau pusako pancarian ayah mah. Kalau umpamonyo tibo di amak, kalau ado jatah amak tu ah. Kalau lah parasaki amak tu manjadi rasaki anak. Ya. Ah, tantu itu tali-talinyo tu. Oh, iya. Ah, jadi makonyo pambagiannyo bantuak tu. Berarti kalau di Melayu, di daerah Medan, daerah Jawa, masuk daerah Saudi, kalau yang dikecek urang bagian arato tu, yang pusako randah dek awak namonyo tu, Mak, ya? Iya. Karano kecek urang kan mancaliak bid'ah awal tadi, dan nyo mancaliak awak pusako tinggi, dan nyo kenal, ternyato nyo lupo bahwasanyo secara Islam ado dek awak pusako randah. Randah. Yang dibagi pandapatan urang tuo awak dibagian ka anak awak yang dibagi secara Islam. Iya, samo jo Berarti kan awak. Ado adaik dek awak tu, Mak? Iya, ado. Ha. Nah, sudah tu cek dek, Mak. Tadi Ajo ka batanyo tentang pusako tinggi. Kalau pusako randah kan lah duduak tu, Mak. Arti bana dunsanak awak lah paham yang Mak sampaian tadi. Jan mangecek tu lai, Minang ko ndak ado secara agamo Islam. Anto ado dek awak. Iya. Ah, tapi sungguah pun baitu, ado yang ka lalu, Mak. Ha, jan ka malu, tetap di duduak baselo. Ndak ambo pulangan dah. Ganti. Ganti pitihnyo baliak tu, supayo nyo manjadi arato kaum baliak ngku. Ndak baa dah, atunyo. Sanak, belok babelok kabau di kandang, pulang jo ka balau juo, acok-acok bana kato diulang, kito ulang kaji nan cako. Apo bulan kaji kito tadi, kito kaji pakaro pusako, banyak urang bacakak gara-gara pusako, karano ndak jaleh luruih jo balabeh, Mak, ndak jaleh sawah jo pamatang, ndak jaleh ladang jo bintalak, Mak. Nah, karano apo? Dek karano, yo, ibarat sipaik manusia, Mak, eh. Kan digaduah dibuliah jo setan. Iya. Ha, urang bacakak dek sabalah sawah, dek gara pamatang kiro, eh. Nah, kini batanyo jo bakeh Mak, kini jan sampai dunsanak kito salah paham. Tadi Mak lah jalehan, bahwasanyo rasaki ko lah ado katiko kito dalam paruik, Mak, eh. Iya. Katiko di dalam, apo, dalam kanduangan mande, lah jaleh rasaki ko untuak awak. Nah, kini, Mak, nan pusako tinggi, jo mintak jalan ka bakeh Mamak, yang gadih gadang dak balaki, rumah gadang katirisan, mayik tabujua di tangah laman, apo pulo maham itu? Artinyo apo tu? Ado hal-hal tertentu sacaro fisik, ya, nan bisa arato ko tasando. Ndak tagadai. Sendra ko, ya? Ya, tasando namonyo, mungkin bisa diartikan analoginyo samo jo sandra, jo Wak sarahan ka inyo gitu. Iya, iya. Sudah pacikan inyo. Iya. Ado tasando, tapi setelah zaman Balando kamari, itu disabuik jo gadai. Amak dari banyak katarangan guru-guru amak, sabalun Balando ndak ado kato gadai tu. Nah, nan kato gadai itu adonyo setelah Balando tu. Nah, tagadai, gadih gadang ndak balaki sagalo macam. Ya. Kalau dahulu, tagadai sawah, tasando sawah, salupak sapiriang-sapiriangnyo jo. Sapiriang-sapiriang. Iyo, duo piriang paliang banyak. Tapi ado lo hukum samaso itu, nan indak pernah dipakai dek urang kini lai. Jihad baraliah basalasa. Jihad baraliah basalasa. Salasa di awak, di Minangkabau ko, umpamonyo di ko Pamatang Tinggi. Ya. Ko sawah awak di bawah. Ko sawah urang Tanjuang, tu sawah urang Koto, awak urang Koto. Awak pindahan sawah awak urang Koto tu ka urang Jambak, tagadai atau tasando. Itu ampek barih baniah di bawah Pamatang Tinggi tu untuak urang di ateh padinyo. Jadi jaleh di awak bahaso sawah pusako urang Koto nan di bawah tu, ndak urang Koto nan babuek lai doh. Lah urang suku lain. Tadi awak contohnyo suku Jambak. Ado ampek barih baniah sapanjang sawahnyo tu untuak padinyo urang di ateh, urang sawah nan di ateh. Jadi nagari tahu kalau dahulu. Nampak urang basalasa adonyo, pasti ndak jihek ni, lah tuka jihek ko. Salasa ko bajarak tu, Mak, eh? Ndak, ado, iyo, ado tando ampek tanam padi, sabarih Pamatang Tinggi tu. Nak batanam padi tu, Mak? Iyo, batanam. Tapi padinyo untuak urang di ateh. Padi untuak urang di ateh. Iyo. Tu tingkai tanamnyo tu, Mak? Bisa tingkai, bisa indak. Bisa baniah beda. Bisa baniahnyo beda tu. Berarti urang yang di ateh menguasai. Urang nan di ateh menguasai tu. Bara hebatnyo tu. Seandainyo ado sawah nan bantuak itu, pasti indak urang asli punyo lai. Berarti lah baraliah tangan. Lah baraliah tangan. Kini nan iko sajo di kampuang amak ndak sobok lai. Karano urang nan punyo takuik, urang nan ka sawah kini takuik nyo katahuan balangnyo karano nyo urang malakok, urang sagalo macam. Nyo pasti baraliah tangan. Kini jo salasa-salasa tu diilangan urang. Arti kecek urang, kalaupun nyo lah pindah tangan, nyo sabuiknyo mupah ke, ndak tahu urang, ya? Ndak tahu urang, ndak tahu. Jadi, begitu haluihnyo adaik maatur itu. Di dalam salasa-salasa tadi, itu menentukan hak bapunyo ganggam bauntuak tadi. Sabab kalau carito jo urang-urang siak, awak pagang gadai ko kan haram. Hasilnyo pagang gadai tu haram. Sadangkan pagang gadai so haram jo. Umpamo pusako tinggi tu awak pagang gadaian ka urang, ya, haram kecek Amak Katik Minangkabawi jo carito Buya Hamka. Kesadaran Buya Hamka terakhir kecuali dengan akad. Diulang bajawek salam, sudah tarimo pitih lah sagalo macam, lah babuek surek, kalau barasaki ambo jo sawah nan angku nan ambo pakai kini ko, balabiah pado pandapatan pitih ambonyo, bakarilan kito dunia akhirat, bajawek salam. Berarti baulang ijab kabul lai, Mak? Iyo. Ah, di ambo takah itu lo, pitih angku ambo pakai 4 ringgik, panyakolahan kamanakan. Mayik tabujua tangah rumah. Pada akhirnya, kalau untuak kamanakan, nyo santiang alimunyo, balabiah lo pandapatannyo dari 4 ringgik bakarila lo kito. Hanya itu yang bisa menyelamatkan pagang gadai, karano banyak para ulama mangecekan haram dimakan. Sadangkan di gadaian so haram. Baa kok dijua? Baa kok niniak mamak kini, nan banyak nan antah cadiaknyo, antah dalang, antah akok ka rasaki, ndak tahu awak. Kini arato pusako tinggi tu nan dijua urang tu. Untuang se amak lai ndak punyo pusako tinggi, jadi sanang jo awak sangenek. Ndak ado kamanakan nan ka mancacek ka awak doh tu. Ha. Jadi, Mak, ya. Jadi yang gadih gadang ndak balaki tu pahamnyo apo? Ah. Gadih gadang ndak balaki, mayik tabujua tangah rumah. Rumah gadang katirisan. Kalau rumah gadang tirih jo. Jan dicaliak fisik maknanyo. Kalau fisik maknanyo, bara bana lah kepeang, Mak. Atok salai 65 ribu nyo. Cung kini ko. Ya, sakodi lah 900 ribu ni, Mak. Tu mintak jo ka amak dapek, Mak. Ya. Ha, kalau rumah gadang tirih. Bararti ndak iko maknanyo doh ko. Ah, makna apo? Nan maknanyo tu pikiran urang sakaum itu lah bocor. Lah tirih utak anak kamanakan awak ko, intelijensinyo ndak jalan lai. Mayik tabujua tangah rumah, batin keagamaannyo itu lalok. Batin cintonyo baribadah sagalo macam tu lalok. Tu nan mayik tabujua. Ah, itu nan mayik tabujua tangah rumah. Oh, iya, iya. Lah mati pikiran eloknyo ko. Lah ndak jalan lai. Oh, tirih kapalonyo ko jo. Ndak tantu nan ala jo nan aramek dinyo lai, atau ndak tantu nan hak jo batil dinyo lai, lah basabuah se. Ah, tu nan mayik tabujua tangah rumah. Gadih gadang ndak balaki, Mak? Gadih gadang ndak balaki baratinyo di dalam kaum nan samo itu nyo ndak ado katurunan lai. Karano gadih lah gadang ndak balaki, barati dikiaskan ndak ado anak nan ka lahia di ateh rumah tu doh. Kalau ndak ado anak nan ka lahia, barati nyo urang pudua. Mako carilah paiduik nan pudua tadi. Ah, carinyo, pai awak suku awak jambak. Pai awak ka jambak tampek kuduang karatan awak. Umpamonyo Datuak Rangkai Basa di Lubuak Aluang. Anyo cari lo Datuak Rangkai Basa di Batipuah. Abih tu lah mangko di Lubuak Aluang ka angku lah abih. Kamanakan angku ndak ado nan ka gadang lai doh. Tu baa. Suruahlah ka bawah agak baduo angku, arato laweh bana di kampuang. Iyo, Lubuak Aluang. Baru nyo bisa. Ndak nyo urang jambak, ndak dicari urang Sikumbang doh. Lai ciek lai jo kan ndak. Jadi, apokah salah satu, Mak, ado urang mangecekan pusako tinggi ko adalah wakaf dek urang yang manaruko sari, karano tigo amalan yang ditarimo urang, ko masuak ka kajian agamo, ya. Ambo tanyo ka Mak, adalah sadakah jariyah, yang marupakan wakaf yang turun-temurun, sahinggo kalau dijua mako ka parek, kecek. Ah, baa lo paham itu, Pak? Sabananyo ado ulama nan mangekekkan hal itu. Nyo ndak wakaf sabananyo, nyo mamintak di situ tu urang gaek-gaek saisuak, karano agamonyo dalam. Nyo mamintak keredaan Tuhannyo. Ya. Raditu billah. Ketika Tuhan itu reda, rasakinyo, aratonyo dipabuek urang, namonyo talimpah jo ka doa satiok tahun, itu kan luar biasa sadakah jariahnyo tu. Ya. Jadi, kiro-kiro disetarakan oleh orang, ya, dengan barang yang awak wakafkan. Ya. Kalau mangaji pahalo, pahala yang kito dapek itu disetarakan dengan barang nan alah awak wakafkan, gitu. Jadi, mengalir taruih, ya? Mengalir taruih. Ya. Jadi, setara, seimbang. Seimbang. Bukan tanah pusako samo jo wakaf, ndak sulik awak manunyo. Manarawang. Manarawangnyo ada. Jadi lah, Mak, Ya. Dek karano bisiak kadangaran suaro ka lampau tu ka imbau lah tibo pulo, Mak. Ya. Pakaro pusako randah, pusako tinggi lah duduak tadi, Mak. Nan ma nan pusako randah? Pusako randah adalah pancarian ibu jo bapak awak. Katikonyo awak bapak mati jo amak lah mati, baru jadi pusako, nah, Mak. Jadi pusako. Kalau bapak iduik, mande iduik, pancarian namonyo. Sorang se iduik. Sorang se iduik, masih pancarian je. Nah, ikolah yang dibagi sacaro syariat Islam. Ka laki dapek duo bagian, nan padusi dapek sabagian. Itu diatur dalam Undang-Undang Adat Minangkabau. Nan ma nan dikecekan pusako tinggi? Pusako tinggi adolah yang didapek-i dek niniak mamak, ganggaman, Mak? Hak bapunyo ganggam bauntuak. Hak bapunyo ganggam bauntuak. Ambun Puro ganggaman kunci. Ambun Puro ganggaman kunci dek bundo kanduang. Urang gubalo makan dadiah. Urang gubalo makan dadiah. Artinyo, sia nan bagubalo? Sia nan bagubalo tu urang sumando, Mak. Ah, nyo dapek dadiah. Nyo dapek dadiah. Jadi, dunsanak, pusako tinggi dikelola dek urang sumando, mangkonyo abu di ateh tunggua. Kalau lah nyo pai, pusako ko ndak ado untuak nyo lai doh. Ndak ado. Ha. Jadi, dunsanak, ikolah paham yang ado yang samo-samo kito mangarati. Mudah-mudahan kito paham nama nan pusako tinggi, nama nan pusako randah. Jan mancaliak, ado lo ko, Mak, sabagian urang mancaliak urang Minang ko bid'ah aja, ndak tahu jo agamo, padahal adaik sandi syarak, syarak sandi agamo. Inyo indak paham dari ma nyo mancaliak. Atah. Padahal pusako ko duo, randah ciek, tinggi ciek, dan dibagi lo, ado yang paham logika, yang secara babantuaknyo, ado yang indak babantuak tadi. Iya. Pusako randah yang indak babantuak, PI dari urang tuonyo. Iya. Ha, jadi ikolah yang manjadi kunci dek kito nan basamo. Mudah-mudahan paham yang diagiah dek Mak Katik ko bisa tapakai dek jo, bisa lo tapakai dek kito nan basamo. Jan ado pangana untuak manjua-jua pusako tinggi lai. Carilah kapandaian lain yang pusako tinggi. Contoh, ya, kini ko pandainyo basaluang. Ha, itu bisa dapek pitih tu hari. Iya. Yalah, sanak, sampai siko patamuan siko, bak kato pantun Ajo Patang, ha, mandaki Gunuang Singgalang, alok mandaki Gunuang Tandikek, kayu kalek sadang babungo, kok dirantang carito panjang, dipunta nak singkek. Mungkin tuah saketek dari Mak panutuik. Iyo, sabananyo barang subahat, arato subahat, jan dimakan, marusak ka diri, karano dihukum dengan titian biaso lapuak, janji biaso mungkia. Kalau kito mungkiri janji-janji, sumpah-sumpah nan lah dibuek niniak moyang saisuak, mambinasoan ka diri awak. Salah satu paham nan bisa awak pakai. Jan dimungkiri janji, jan dimungkiri sumpah. Niniak moyang basumpah ateh namo katurunan ko pusako tinggi. Kini di awak dibukak sumpahnyo ko. Barati janji awak mungkiri. Urang basumpah ateh namo Tuhan Allah, ndak ateh namo setan. Barangkali itu sabagai kunci paham tarakhir. Semoga ado faedahnyo bagi kito basamo. Jadi sanak, itulah paham tarakhir yang disampaikan dek Mak Katik. Mudah-mudahan kito mangarati, jan kito hanyo manjua pusako tinggi sabana lai. Carilah ilmu sabanyak-banyaknyo. Sasungguhnyo ilmu tu bisa manghasilkan pitih. Urang pandai maukia nyo dapek pitih, urang pandai manjaik dapek pitih, urang pandai mambuek sate pun dapek pitih. Dapek. Ha, jan tanah tu, oleh sabab tukang ciptaan tanah tu Allah Taala nyo. Ado dari kampuang ambo saketek, Mak. Niniak mamak ambo, ado urang tanyo hargo tanah, bara tanah Mak sameter. Tarompa kulik den ko sabalah 300 ribu aja. Banyak urang mambuek lai aja. Ko tanah den ko 300 ribu. Tukang buek tak ado lai doh. Ya. Ha, ikolah kiro-kiro paham dari kito. Mudah-mudahan bisa manjadi makna dari kito. Sekian dari ambo. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.